lake nani? Ale anadungunya pavia chei, anapika binti kolaro jezaro. Via chea ana Israeli, napenda kujiko lake nani? Ale anadungunya pavia chei, anapika binti kolaro jezaro. Tingakala na Farao mwenye tinkaja nkukuta, tinkaja nyama na mabembe kwa Farao. Pai Mose tomatileke tichunguluke nduli. Tingakala na Farao mwenye tinkaja nkukuta, tinkaja nyama na mabembe kwa Farao. Pai Mose tomatileke tichunguluke nduli. Tingakala na Farao mwenye tinkaja nkukuta, tinkaja nyama na mabembe kwa Farao. Pai Mose tomatileke tichunguluke nduli. Kwaliditai, kwaliditai, kala kuwanga wambuye Yesu. Ande baba leka njongonu kanduli, Jafani nkankazi waloti. Kwaliditai, kwaliditai, kala kuwanga wambuye Yesu. Ande baba leka njongonu kanduli, Jafani nkankazi waloti. Jafani nkankazi waloti. Para kupanga bani Bible inalonga bote mtumbozi aleke kukala na mbuya awili adija koma chakoma ngolo na kwajadede Jafani nkankazi waloti. Para kupanga bani Bible inalonga bote mtumbozi aleke kukala na mbuya awili adija koma chakoma ngolo na kwajadede Jafani nkankazi waloti. Jafani nkankazi waloti. Bible inalonga bote mtumbozi aleke kukala na mbuya awili adija koma chakoma ngolo na kwajadede Jafani nkankazi waloti. Adakupanga bani Bible inalonga bote mtumbozi aleke kukala na mbuya awili adija koma chakoma ngolo na kwajadede Jafani nkankazi waloti. Jafani nkankazi waloti. Bible kuonga wena muntu moyo kanukala eto nabwiya elabili elaria munyana morile galagada ono komwela kimadaloti bani utakelile wena muntu moyo anokala nabwiya abili elaria munyana morile galagada ono komwela kimadaloti. Jafani nkankazi waloti. Jafani nkankazi waloti.